Berdad pa bisa bo cu nos ta sumamente contento. Awe tabata un otro anochi completamente exitoso. Bo ta wak na Aruba tin interes pa sa ki tecnologianan nobo tini, pero tambe nos negoshinan local ta interesa pa innova. Anto door di esaki, Directie Economische Zaken hunto cu Full Stack Foundation a bin cu e proyecto Arubaverse 2.0. Eigenlijk Arubaverse 2.0 esaki ta e di dos version. Nos tabata tin un version caba cu eigenlijk practicamente bay un aña. Anto esun aki nana a cuminsa na september na San Nicolas, bou vision di Minister Geoffrey Wever. Nos a bin San Nicolas cu nele y lo termina na maart. Anto tur luna tin tayernan completamente gratis. Nos ta yama nan eigenlijk meetups, unda cu persona por bin cu nan laptop y di biaha aplica den un forma practico loke nan a siña durante di e les. Dus bijvoorbeeld nos tabatin topiconan di blockchain, di criptomoneda, tabatin un workshop unda nos a realmente e hendenan a haya nan wallet, nan a haya criptomoneda, nan a haya esta Bitcoin, tiki si, pero nan a haya esaki. Nos a trobe no di un manera practico. Nos tabatin di inteligencia artificial y awe nos kier bay un tiki mas practico cu e parti di trading. Dus bo tin criptomoneda, pero con bo trade tambe cu criptomoneda, no simplemente cumpra criptomoneda of kico tambe, kico Web 3.0 ta, pero e parti mas practico, y no solamente criptomoneda, bo por haci cu forex y diferente otro forma. Porque e ta meetups, e ta un community. Pesey nos ta pidi tur hende pa join arubaverse.io, pasobra e idea ta cu nos ta forma un comunidad, manera awor aki mes bo ta wak, tur hende ta bezig ta network, anto nos tin diferente nivel. Nos tin personanan cu manera awe a bisa cu nunca nan no yega trade y nos tin diferente persona den sala cu ta professional traders pa añas. Dus anto awor aki manera bo ta wak, esunnan cu mas edad ta bezig explicando esunnan yong. Dus ta bunita di Arubaverse, unda cu e grupo ta bira un comunidad y uno ta siña otro. Dus e ta eigenlijk letterlijk hands-on, bo por bisa ja, networking cu un presentacion, un tayer na comienso, pero na final e oportunidad tambe pa bay cu conocimento cas. Esaki ta den desaroyo di futuro? Sigur cu si, manera por ehempel, pa mi menciona algo, tin nos ultimo tayer di inteligencia artificial, hopi di nos entrepreneurs local a keda asina impresiona di e oportunidad nan cu tin, pero tin ora cu nos no sa. Dus e ora e pesey nos cada biaha interes ta creciendo mas, pasobra por ehempel nan a haya asina diferente herramientanan cu ta completamente gratis, cu por yuda nan den nan dia diario, por ehempel riba social media, of por ehempel riba na pa nan promocion, pero tambe pa nan doing business dia a dia, cu ta haci hopi mas eficiente y hopi mas profitable. Dus esey ta bo ta wak cu cada biaha e grupo ta creciendo mas. Awe tabata ja, echt varios persona cu ta pidi pa e next caba. Dus nan ta cla pa e next, e siguiente, si. So e interes ta creciendo, nos ta ripara esey. Tambe tin next? Sigur cu si. Februari, na mi bibi no bisa bo sigur, e ta super facil, e ta e ultimo diaranson di luna, dus e 28 di februari, na maart tambe e ultimo diaranson di maart, pero e proyecto version 2 cu nan ta cera na april, unda esunnan cu atende, esunnan ta cu nos di september, dus pero at least atende tres of mas, ta termina, nos ta cera cu un networking event y cu un certificado cu nan a pasa ya e full e trayectoria aki cu nos. Pa cualkier pregunta, nan por contact mi libremente na s.meyer@dac.aw. Nan por bay riba Facebook di Exprodesk of e Facebook page di Directie Economische Zaken tambe, unda cu nan ta tur informacion di nos tayernan y naturalmente si nan ta interesa pa sigui diferente otro workshop tambe of kier contact facilitadornan of esta e comunidad mes, sigur lo mi pone tur den contacto cu otro.